Ok, il y a un petit moment de ça, j'avais fait un épisode sur les expressions avec le mot poisson en anglais. Et bien aujourd'hui, je pensais faire la même chose, mais avec le mot pour mouche, fly. Bien sûr, il existe une tonne d'expressions en anglais avec le mot fly, mais on va s'intéresser juste à celle où ça veut dire une mouche, l'animal. Pour la première, eh bien on l'a aussi en français. On peut parler de quelqu'un qui ne ferait pas de mal à une mouche. Eh bien, faire du mal à quelqu'un en anglais, ça se dit hurt ou encore harm. Donc on dira que quelqu'un wouldn't hurt a fly, ou alors wouldn't harm a fly. I know, Katie. Off the Quidditch pitch, she wouldn't hurt a fly. Ensuite, nous avons a fly in the ointment. Ointment, c'est une pommade ou une crème. Et ça vient de la Bible, où l'on parle de mouche dans une crème, et ça fait que la crème sent mauvais. Donc, a fly in the ointment, c'est une petite chose qui vient gâcher quelque chose. Et le plus proche de ça qu'on a en français, c'est comme un cheveu sur la soupe. Do not underestimate this man. He could be quite a fly in the ointment. Understood. Mais il existe une dernière expression un peu particulière en anglais qui est to be a fly on the wall. Littéralement, être une mouche sur le mur. Imaginez qu'il se passe quelque chose dans une pièce et vous n'êtes pas présent. Et vous voulez dire que vous auriez aimé être dans cette pièce et entendre et voir ce qu'il se passe sans qu'on sache que vous êtes là. Eh bien vous pouvez dire que vous auriez aimé être une mouche sur le mur, dans le sens où vous pourriez être dans cette pièce, entendre et voir tout ce qui se passe, mais personne fait attention à vous, comme une mouche sur un mur. Et en faisant mes recherches, j'ai vu qu'on pouvait dire en français « je voudrais être une petite souris ». Mais personnellement, j'ai jamais entendu ça. Demon in heaven. Love fly on that wall. You're not a... Et sur ce, je vous dis à demain.